bu hünnap ağacına terk edilmiş bir evin bahçesinde rastladım. Asırlık belli, dalları hala meyve dolu. Küçük meyveli olan bu tür eskiden ipe dizilip kurutulurmuş. Kışın da çocuklara çayı içirilirdi. Öksürüğe, soğuk algınlığına iyi gelirdi. Mahallenin koca karıları ipe dizerdi. Kışın çay gibi kaynatırlardı, çocuklara içirirlerdi bunu. Soğuk algınlığı için. İpe diziyorlar ha. İpe dizerlerdi, evet. Evet, tabii. Dört beş tane biliyordum ben bunlar da. Öteki ağaçlar neredeydi hiç hatırlamıyorum şimdi. Bu kaç yıllıktır? Bu mu? Bu, hayır, bu Günnap yeni çıktı. Bu 100 senelik ağaç bu. Bunun adı da hünnap abi. Hayır. İyidirler bizim burada yani buna.